Hamwe wohwera utagaburiye abagore, buri bana bonka umugore yabavyaye, ubona yuko abana utazobagize nk'imbwa ziyerera mw'ibarabara. Jewe yahora aza kurara kuwa kabiri, ubu no kuwa mbere iragera w'iyindi ngo ataraza. Uratuma umusaba nawe ko yoguhana umutahe, utuma uja kuraba ikintu udandaza, itomati canke amavoka. Kwizera umufuko w'umugabo burya usanga kenshi mu buzima bigoye. Mugabo ikintu nitwararika nuko ntashobora guherana jewe. Oya reka, Gasupari ntiyisiga imiti. Gasupari iyo yejeje umuceri ni kurya ngene bigenda. Naje uyu munsi mushigaye ntaryamana paka ndamucishije ubwenge, paka naje kwitura abagamba, paka bamusaturiye nawe. Wowe umbwira gute ko ushobora kurima ibitoki bibiri ugahomba? Ibitoki bibiri vyose twabahaye vyose vyahombeye rimwe. Harya byose ni mu mutwe. Icerekeye icegeranyo cy'umuryango ni gute? Jewe uriko urambwira gute ko nofata itongo ry'iwanje nkarigabanganywa ubupande ngihari? None wumva ko akubwiye bimwe nari nakubwiye. Umubwire uti mama ararembye, ntawe duhera baduhereze tumutware kwa muganga. Burya nubwo jengeye kw'ishure baratumye amahera y'ishure. Bagutumye kw'ishuri canke naje mfashanya? Kandi hariho n'ishure ryabomotse, bavuze ko dushobora gutanga bitatu bitatu kugira kuri 8000. Weho uraroza nyuma ndakubarira ubwise ngo je ndi leta nabaka amashuri. None ko ari ubwo muvyeyi. Nyuma ndakubarira, jya kw'ishuri, nibakwirukana uce utora isura nk'iki umuja kurima. Papa, none je katahandi ndi buyakure? Je sinshobora guheba ishure. Ugomba kuyakuramwo rero amafaranga yo kuja kubaka amashuri. None ko ari wowe muvyeyi wanje, wundi ndayasaba niwe. Rero navuze aho nahejeje. Papa, je sinshobora guheba ishure. Umva ndakubarire, nyimba vyanse wewe genda, nibakwirukana uzindukane isuka nk'iki uja kurima. Reka ngene je kumwe gusa, sinshobora guheba ishure. Odi odi. Karibu. Mama. Makuru y'iminsi. Karibu cyane, umunsi urandaba. Yego, nukuri. Canke ndakuzana agatebe twicara. Bazana n'akare, numva hari yaje, sinoshobora kwicara mu nzu kabisa. Wari wampevye. Ntukarebe. Ndazana nicare ngaha. Karibu cyane. Ndarushe. Amakuru y'iminsi rero? Mwiza she. Ni wari wamutumye udongo, urankeneye, hari gishasha nkeneye. Bishasha bihari ni byinshi. Burya nicyo cyatumye ndagutumako. Burya ntubona umugabo wacu binasigaye yigira. Byibikije ntavyo mbona. Jewe yahora aza kurara kuwa kabiri, ubu no kuwa mbere iragera w'iyindi ngo ataraza. Ntumbwire. Je maze iminsi numva ngo arara ku mugore mutoya akamarayo iminsi myinshi, iwanje ntagitumbera. Muto wahe mamata? Mugore muto? Sherura nawe n'umugore wa gatatu. Ah, nari ntangaye. Umviriza, jewe n'ukuri wanje iminsi twahanye ntayirenza ko vraiment jaranahira uko bisanzwe, nta munsi n'umwe ararara hanze. Iminsi y'iwanje ni ngombwa azi. Uracashuhiwe n'ukuri, uri ku mwanya gusa aracaguharaye. Nukuri je mugabo wanje arankunda cyane, umugabo wanje ari wo mugabo wacu twese. Arankunda nukuri, no muvuga ibindi, arankunda kandi arankundira n'umwana wanje mfise mu nda vraiment. Wewe kagukunda ni ukuri chéri, urazi ko turi abagenzi. Ndagusabye uzomumbwire, ni ukuri narasiyo sinikironka ayimpaye nyamba kariyama n'10,000, ubu narenza ya bitatu nukuri. Urumva iyo rero ni ya saa sita no mw'ijoro, nukuri amwumva umubwire nukuri. Umviriza chéri, urazi ko dukundanye nukuri, wumva amahoro. Ndazi uno munsi yari yantelefone ambwira yuko aza kuza ibintu tuvugana, ca ndabimubwira, kandi uno munsi arari wawe. Nyizere kuko je ikintu cyose ndamubwira aca nyumva. Nukuri unkoreye ico kintu nukuri mana, nukuri niwankorera ibyo nukuri sinzi ico nzogushimira, kuko nukuri narasi uzombwire aza aranyongerereza. Ndaza kubimubwira. Nukuri. Nta kuntu yo kwicisha abana inzara vraiment. Kuri chéri, iyo aba abagore bose umugabo wacu afise bafise umutima nk'uyo w'iwawe, no kuri mwiza yoba ari amahoro menshi. Reka reka, urya mugore agira gatatu, jewe hari igihe ndengana akandaba akanduza hamwe, je nimba ati umugore nibiki. Urumva aranshisha angeza ahantu, hari igihe mpagarara ndenganye mwibara nkahagarara, nkasanga yahagaze yandavye yandugije. Uko nyene. Nuko gusa jewe ntazi kuvugana nabi n'abantu. Uko nyene chéri, uko nyene, uko nyene. Karari! Karariya! Karari! Wana ngutumira kwa so wawe. Ndanijure. Eba ndikunywa amazi. Mbwira rero ibyo ngenda kumubwira. Genda! Kwa mama mudogo wawe. Uhere kuri duza. Hama urabe so wawe ko ari hari. Utamubonye, uca ugenda mu rubirizi. Urabe. Niwamubura, uca uraba ujabuke hariya ku muzazi. Umubwire uti mama ararembye. Raba uduhera waduhereza tumutware kwa muganga. Canke aze wenyene aze kuntwara ku bitaro, ndarembye. Ngomba mfe mwana wanje. Sawa rero mama, nta kibazo, ngenda nyaruka. Mvuze wenda kubarira kijya giti nakubwiye kugurisha hajya hepfo, koresha umwanya wa mukiriya, amahera ndayakeneye, kandi ku misoro twavuganye igihe nta gihinduka. Ahubwo rero reka nca nja kuraba wa munyabujumba, nja ku marezo nga haruguru, ndondere wa munyabujumba tuvugane. We koresha umwanya ahubwo wantibeke.